Kumríksudung siloké anu video sopé, lokoda noluk airupé ayanam Jarsanga Facebook page dokké YouTube channel sopé. Ngolu bojerungko bojar monamém kaikdak abu opé lokké silok bojar sé ané opíé kangkanopé koladung sé Lakhimpur Pohomora, Otojan Poki Udyan solo kérang solo kangkanopé ngoluké ané opé kírísé gílen gekula. Silo sé ngolu bojar monamém kaikdung sé Bhogali Bihu so kangkanopé bulu attarém, ayo ukum dok attarém bomlen gekuna kokapé gídung. Silo nolum bulum sin ngo léngkan nirung sé ainé doyingkom nang airupé mépodung. Ngolu sé arang solo, bojerungko ané opíém ríksudung bulu atmohai gut lokké eku ekujon odoisangé. Supak bulu lalendung sé ongko bojar sém aro bojar so amin okko aro bojar sé kapiné bar kídído kulidang édém bulum sin ngo tatpé médung. Baideo, nom Jarsanga Facebook page dok YouTube channel sopé kumríksudung. Nolu jen sémpiné ané opé sé gílen gekula kangkanopé bojar ako jen lalendung, airupé mépodung. Supak noluké bojar sok amin dokkon? Ngoluk bojar sok aminé, so Ramdhenu CL Block. Lenné bojaré ngolukké supak. Ar noluké bar dém lubiyén ya, íngké bojar do nolu kulida? Deobar, deobar do ngolu okoida bojar mida. Deobar, deobar do. Aro pé nolu bulu si gílang sé Lakhimpur Pohomora Otojan Poki Udyan. Appíngé kinda Otojan Poki Udyan sé aipé famous dak. Deobar, deobar do kuliyé émna ludung. Aro ngolu bojerungko so attarém kaikdung. Je attar kírísé amiké industry do langge nolu koduné na aíké? Ngolukké aíké bari lokké aíké isunamé local bostu ngo sé bulu. Aíké ngolu néng ami okum lokké bomsuta. Ngolu bojar do gérama. Acha. Baideo nom tatpé médura. Ngolu bojerungko bojar dolo abu opíé sémpé dukan minamém kaikdak. Silo ané opíém kaikdung. Je noluk asin doying lupote. Ngolu sémpé na milbongém ngolu métinna turma. Ngolu néngé sin ané isapé ngolu sin gílen gelam. Aíké okum nok production am. Oying ogé. Egeria. Egeria. Appíngémé omnam, génam bomnam, appíngém ngolu aíké bomsugela aíké kosula émna ngolu mélen duna. Acha, so arang tatpé médung je singké sé Bharat borko so néng ami rashtrapoti doné ami néng omké bojar mokapé gílen dunya. Ha? Édém mote lupa begen. Acha, ngolu ajjoko léngkan médung, sa ngolu oying ogé ajjoko léngkan médung. Sé bulu sin sage aíké ukum lok kungkunamé. Aíké sé dolu kapang irupé. Ainé ainé attar ngolu camera mi léngkan. Odok karo ngolu so kaiksula aíké local halodi ngolu redung aro sé bulu ajjoko ngolum dam dém sin ngolum ajjoko komayo gekula bidung. Amlokkiyém kaikdung. Ngolu aro ngolu local aluém kaikdung. Odokké madima. Odokké aro ngolu kangkanopé aro kumura puliyém kaikdung. Odokké aro íngíném kaikdung. Bojerungko. Silok sé Bhogali Bihu Uruka solok kangkanopé bulu bojarém idung. Odokké aro ngolu lukosé aro ngolu dukan biné kírísok sin je bulu selling dun selling man, doying kírísok sin lukosé. Acha, lupode, noluké dung, bojar sé dung, aipé taniyé gídung, selling dun selling man. Selling dung, selling dung. Aipé selling dung? Ayo, selling. Acha, nolu atmohai gut do amin okkon? Gandhi Mohila Atmohai Gut. Gandhi, keijonik dun? 10 joniko. 10 joniko? Acha, aidak sé démíla aíké local halodi ei? Local halodi. Aidak, aidak. Sémpiné? Gure lege gídung. Gure lege kuna gure kokapé gídung. Aíké production sunam sé halodi kírísé market do bomadung. Supak amiké market do bo supak ngolu gípé lagimabo. Nolu sé kéra sob gígekula kangkanopé ainé attarém latok. Pure, ekdom 100% pure. Acha, lupote, noluké selling dun selling ma? Selling dung ngoluké. Aipé selling dun? Aipé selling. Noluké atmohai gut do amin? Jyoti Rupa Atmohai. Jyoti Rupa Atmohai Gut. Keijonik dun? 12 jon. Acha, nolu ngolu tatpé médun na. Ngolu market dolo abu opíé dukan minam kaikdak. Supak ané opé je gílendung, nolu milong kí lutum nangya baru? Lutum mang maluk dang ngolu. Aro to? Aro. Acha, aidak bulu milong kí si lutum mam na. Airupé mépo bonam doyingé. Aro abu opé kíríng kumna ludung, nolu bulu, noluk season turjon ajon néng kírídém lutum yok. Bulu gíníng kampé gímotok ainé ainé supak bulu market dém lalen sudung. Aro ngolu léngkanyera. Aro so narikol konamém kaikdung. Boriya. Aro sé ungko muriyém kaikdung. Bojerungko. Odokké aro ngoluké sé botta bottan tubore sin. Lopa oyingém kaikdung ngolu. Odokké sé aíké ungko porok appém kaikdung. Aroké pidangém kaikdung. Acha, lupote nolu asin doying kírídém. Nolu si médagané je ngolu sin jodi market ako sémpé jodi abu opé dungkampé ngolu dube gíyamílo. Édémpé médagané agot do? Édémpé agot do mémangai. Oke, sir bulu supak édémpé lenna lalen kita aipé ngolu aipé. Mépora, acha. Aidak, aidak. ngolu kapadung sé asar, ukum do kai mosunam asar, sé 50 toka émna ludung. Odokké aro ngolu gué, tamul, saliyém ngolu kapar sé packing mote. Itu 10 toka no? 10 toka. Odokké aro bulu sé katoka, kangkan kangkan pitha. মালপোৱা হয়। Odokké aro sé si kato. Sé duniya duniya ngopé ukum dokké inam. ঘৰতে বনোৱা চব ন? ঘৰতে বনোৱা। Accha, ngolu aro sé bodu gasor koné opé lok si ngolu luko sera. Supak nolum bulum léngkan nirung sé aika bodu gasor sumsugé kula kangkanopé koladung. Supak ngo dukani lok tatpé médung. Accha, attar koladun kolaman? Koladung, গৈছে আৰু। Kapu penaman. Nolukké আত্মসহায়ক গোট aminé? Ngok আত্মসহায়ক গোট dok aminé Rupali মহিলা আত্মসহায়ক, কিন্তু ngolu CLF হিচাপে গোট, 100টামান গোট হৈ পেলাই মানে সেইখিনি হৈছে CLF। 100tangko আত্মসহায়ক গোট so gíkum sugé kula kangkanopé dukaném bidung. Odokké ngo so tatpé médura, jen sé okol Naoboisa block dokké duniya nengke block dokké dun? Block dokké, তিনিটা পঞ্চায়ত dokké. তিনিটা পঞ্চায়ত। তিনিটা পঞ্চায়ত মানে ডিজু, ৰামপুৰ আৰু ৰামপুৰ বগীবিল আৰু পহুমৰা। পহুমৰা। তিনিটা পঞ্চায়ত মিলি এটা CLF হয়। সেই CLF এ মিলি পেলাই 2000 গৰাকী মহিলা লগ হৈ পেলাই বজাৰ সমাৰ আৰম্ভ কৰে।